Isi a-question nangkarjuji pu. Kopi? Nangli la WhatsApp status along kebi la oso aphan hala Karbi apoho rikong vetvot kapinchong ke, kopi aphan lo nangli kapinchong-ik neli di? Kali neli ke pini di ke hala dak la netum ahin pi he. Hala neli ya, kopi neli ka supo, isi pu ke uthai ta pe. Ke lake isi langdamlo pongte nangli status along bang 1000 bang 500 si nangli along kelangdunji. Anke lake isi ke lake langdamlo pulote Karbi akhei pen ke man pen kethenei ke poho henlo. Jongsi poho jongsi nangli inut khei aphan kachesong abangpi jongsi, lapuson poho jongsi rikong vetvot pinchongdet pote Karbi akhei atum ke kosonlo nangliphan nangmathapo? Facebook lo. Mane actually lake ilitum hem along pusitame oso abang chinine ma didi. Hem along ke, hem along pusita ajat pusitame poho ason abang ke hem along punon ajat along pusitame lahai abang ilitum pinchong kita se akimi. Athe ke labangso abang ke Karbi khei aphan aman kethenei Karbi Recho atum si kachiphung mati. Karbi Recho aphu along si kachiphung, rong asar atum si kachiphung, lapen man pen kachipi ta lahenlo. La jongsi itum jongsi rikong vetvot pinchongdet pote itum Karbi akhei atum ke itum labangso abang ke katherak nemi ang, ne ang, ang, ang lo. Lason jongsi social media along van-iklo pulote hedi. Hello. Si nangli labangso abang nangli kopilo nangli kamunthi dam nangli, kamunthi dam abang ke? Ba lake neli post thap mati bang, mane post thap lo, neli post thap. Accha, nangli WhatsApp along si post lo, thik ase. Ahok lo, sitame nangli WhatsApp along nangli bang 1000 amonit, bang 500 amonit nangli along status ke nangli along si nanglang ponpo. Lake komane abang ke screenshot en tahai po, komane ke lason po. Anke laso lo pulote nangli ke, mo social media along non ke, keklangtang lo social media along bole pudet lo, status along nangli post ta social media lo mati. Nangli along bang 500 amonit ke nangli along nangtheklongpo, nangli along ta MP doji, MLA doji, MAC doji, Recho doji, Riso Ejang doji, khei, KSA leader atum doji, pirthe doji nangli along ta. Halahai atum ke nangli status along nangli along theklongpo. Lasi labangso abang ke hala, KSA atum punon Karbi khei anokbe atum an tame aning aduk dopo lake, aning oipo lake, nangli labangso ke post abang ke hedi. Lasi labangso abang ke ilitum, social media along, lahai abang itum vanvedet sa kemeji pu alam lo he.